Sabah. Halika na, kabayan, sa akin Sabah, galing Davao. Sabah. Mura lang, kilo 12. 12 ang kilo daw mga pore. La ana. Ana bay. La, mapi kullu hada hakam kamsin. Good evening, Lods. Welcome back, Lodi. Bibili tayo ng saging na Sabah. Dito, akalain ko sa Pilipinas lang matagpuan. Dito pala sa Saudi meron pala. Bibili tayo dito. Diyan sa kanto na yan. Yan, kanto. Yan, corner. Bibili tayo ng saging na Sabah. Tag 12 real lang daw eh. Ang kilo. Bukan natin. Bibili tayo. Ayun, no? Meron pala. Meron palang saging. Saging na Sabah. How are you? Sabah, mashallah. Saging. Galing Mapi, Davao, hinog, from hinog. Philippines, sir. Ang Pilipin. Yes, galing Davao. Wala. Talaga. Ito. May daing mga siya na may daing. Boneless. Ganda yun. Cereal. Abi hinog. Pare. All green. Only green. ممكن تودي سجي لي Ha, all. wala. والله ما في. عندك 5 ريال جيب، ما في مشكلة. لو عندك شبكة جيب. Dagiga. Say, dagiga. Bida na. اوكي شكرا. Dito. Davao to ha. Davao talaga. Pare. Davao to gan. Ha? Sampulan mo muna kasi nilaga yung ulang lasa. Dapat hinog so. Kahit yung minsan Ay, Ano ya? ha? La la la. Hada pi soya. Ano? Ha? Ana. La ana. Ana bay. La, mapi kullu hada hakam kamsin. Aywa hada. jeep sampol Ada. ang jeep kilo. 27. 27. Mapi 27 ada. ايوه. Yan naman yan. Yung nabili ako dito. Mga 3 days, pare 3 days. 3 days. Ada hinog. ايوه. No, 2 days. 2 days. Only 2 days will be good. Allah. ان شاء الله. Ayun, sabak ka. 27 pala to. Life, ha? Ah. 27. Watermelon kit na, how much watermelon? Watermelon, half. Half? 8 real. 8 real? Ada 8 Big one, real? big one, No, no. some. Ah, gold. Ah, Murubi. Balo. Ano pala? Life. Sorry? Life. Decline? Decline. No plus? Walang pera mungkin. Maroon yan. Nabot na? Libre, walang pera. Anak ng ano. Sir. Walang pera, libre. Wala? Talaga. Masya Allah. Nakala mo sila yung takarban. So, 3, Ano, sige, Ada masih karba din tayo. 27? 27, sir. What else? Only that one. Saging na Sabah. Okay. Malong Sabah? معلوم. أنا على طول نروح فلبين. Wala. Okay, thank you. Boys? Masya Allah. Invite na par. Sabi invite na par. Tahal na. Saging Sabah. Halika na, kabayan, sa akin Sabah, galing Davao. Davao. Mura lang, kilo 12. 12 ang kilo daw mga pore. Oh, ito. One more view. Shukran ha. Welcome. Kabir. Thank you, sir. Oh. Shukran ya bay. Shukran, syukriya. Shukran. Bye.